Bong alamthe si kaningjedunji. Amat kosonsi neli kaningjedun kangtung pen ekachobai ta do, lapen ahok keklem ta do. Kachobai alam abangke neli ningjedakpo. Hamren a constituency arlo angbong an keja, Jengkha Kolonga pen nangchenglok ha Rongbong ha Umrasi an. Thak kecheng ahut laso arong, cheng aphang Mupirchung arong ke, phung apang ke halaso ahut itum Socheng si kedo. Komat laso along fill up ke, si haidet si ke fill up. Ningjedun kangtung. Non pini penap ekdom longpik ni pu la neli pupe. Pen long ta long ni. Seta ahok abangke nelitum aphan ke pu ta dam pachuivit, pu dam ta pachuivit. Lapu abang atovar ta heno, hapu abang atovar me-o. Pu dampo ha Jengkha, hapu dampo Kolonga, pu dampo pu ha Phongjangre, Ronghidi. Pu dampo pinpo Rong Umrasi. Dak cheng aphang Mupirchung aphan ke athang ave development. Non dak MAC alangliphan nangji pura lem anuttin MAC lake man seta lason. Lasi neli non chu kedamtang a-MAC election, council election ahut a-proposal alangliphan piveklo. Sa, kopipi mane itum arong kaheno keme pu amotor nangjaphut nangjaphut. Motor ta tovar thai pu ta theklonglo dak. Si lahai alanglitum aphan neli kachuning dak kithi. Aphrangsi laso atovar denglo. Non ya hol dak la Tiniali. Diko. Oh, ha Tiniali pen aphu ke pakka tovarlo, denglo. Neli nangli tong ti chot cholo. An phu dangkok chonghong ni pu alam cholo. Nangli ke nanglevekpo, la alanglitum isi neli jo. Ek nombor. Dui nombor abang ke ring ta pi-etlo phra. Ladak nanglele nanglele. Ako non PNLD pen ta ring ta nepthu-etlo. Field ta nepthu-etlo. Nanglitum lake thover. Scheme anlo lake. Nangli tong thekthe cholo cholo. Arjulo la alanglitum aphan. Neli le nangchobai pulo dak. La alanglitum che scheme selam lo angsong lo aphan. Aphrang le ta party belek lo. Chu MAC election aphrangsi alangli ta nangdunjuilo. Itum klem rapetlo. Lasi scheme ta etlo. Lake dak hongkre isi, krongkre isi atovar, lake nang pura full swing, ekdom pakka atovar klembomlo. Laso aphi ta ako non kipithulo. Halahai non kipit abangke nanglele chela. Lasi la atovar abangke hadak pen puleng phrot. Lasi aphrang haladak ta kalo, ilitum siksak pi, pilo ke siksak ke. Amatsi halapu harpu parmu chojor dong ta arve nangthepi. Bong alang thepikpo. So-arlo sopinso tame haparai dorakok lang thepik tik ke chepar ni. Amatsi chek adolong ta donlo. Di, laso aphi ako neli je halaso PMGSY atovar adolong nanglele ako pusi haladak isi abang tanglo. Non isi lata tangpo. Lasi chonghong abang cheso ning chipai ning ding cheneng. Angpet athepi alam abangke council along atangka kedo-an le Hamren homosti pen nangpidet kali. Ilitum ke poisa ta kaita kom do hek kelong do. Pi pulo, ilitum ke a-voter ta kom hek. 12,000 a-vote. Kopili ason ke 30,000, 40,000. Amreng ke 40,000. Hadak Bithung ta 27,000. Jo lason si ongti. Halaso atengsi atangka ta ketha. Tebon sita ilitum ke kelong ke-ong le pule ilitum chipinda kami. Hala special package 50 lakh, 50 lakh. Itum ke 1 koti lo, la dolong hini. Hala dak abang tanglo, dak abang ke laso chiklong abang tangpo pusi nangthalo, pu pu apo selo, hala altar ta nanglelo, non logai. Lasi lapen ke isi alam ke lahelo, mo pen alangli pen chemsolo, ba hempi lo non abang ke. Laso abang ke town area ke pipe. Hala ke rural area pune rong si pi. Ta non abang ke lata adon tin ta longji. Ta isi abang ke longle patta nangji. Longle apatta nangji pulo tangte longle abang ke apatta nelitum si piji. Lata nangkehang